Jotono lamsogo, chwng tini oro Utisa o chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarma no twiwi, tai chini Kaibri constituency, 4 nong Koromsora ADC constituency ni alliance partner chini INPT ni borom gwnang BK Rangkhol, tai 5 nong Samunu ADC constituency ni Tipra Motha ni chini borom gwnang Rotonjoy Tripura, tai 6 nong ADC constituency ni Monu Solengta ADC constituency ni borom gwnang candidate Rakesh Tripura, INPT ni, tai 6 nong, 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency ni borom gwnang Dhirendra Debbarma no karwi chini bubagra ni bisingtwi bubagra phainani bagwi tongo tiyar. Tabuk chini norokni, norok nugwi mano chini bebak samung tiyar wngwi tongo. Amrokni samung charinani bagwi chini office o volunteer rok obo haino tiyar jotono chini samung charinani bagwi chwng nugwi mano. Nugwi mano borok chini 2ta ni simi panda start wngnai. Hinphano tabukni simi no chini borok burung burung phai tongmani norok nugwi mano. Joto dige no nahai naikhe tabuk borok phaimani tiyar wngwi tongkha. Chini volunteer ni head Takhuk Omen bo kaham khe twi dului tongo. Hwnkhe borokni chubamung, borokni naikolmung belai khe kaham. Ang phunukgano chini panda khlaijaknani bwkhak. Chini 2ta ni simi no panda chengjaknai. Chini bubagra bo Kanchanpuro thangkha tabuk, aboni yagulo bo sokpainai. Hwnkhe tabukni simi no naidi borok kuthumrwk kuthumrwk wngwi tongkha chini pandani bwkhak, jeswk thango aswkno borok kuthumrwk kuthumrwk chwng nugo. Teibo borok kwbangma phai tongkho, phainani tiyar. Bubagrani bisingtwi je chwng Tipra dophani thansani kothomano aswk sal piri phaimani, je imang tongmani bubagrani imang je chini Tipra dophani thinang, thinangni mari chwng twrwk twrwk nugwi phaikha, nugwino tongo tabuk. Khapang belai khe hambai bro nono, nono bo hambai. Tabuk simi no borok kuthumnani chengkha, teibo borok phairwk phairwk. Hoku twisa, hoku twisa. Hoku twisa o norok nugwi mano, borok rok phainani twrwk twrwk chengwi no tongkha. Phainani chengkha borok, norok nugwi mano. Chini Longtrai Valley ni, Longtrai Valley Dolai Tripura ni hoku twisa. Borok phainani chengkha. Chini bubagra, chini Tipra dophani thinang, chini imang, chwngno thansani lama phunuknai. Je phaiya kurokno norokno bo lamsogo, daktino phailai di. Takhuk Rex bubagra long live. Norokbo dakti bagwi tiyar rok norokbo phailai di. Chini oro phai tongsokkha tabukni simino borok phainani chengkha. Naharmung swkangni simi sakni kolok twi hao kwlaiwi chwng khlainai dophani thansa. Mothasa, mothasa, mothasa khaiwi no chwng Borok bangla swkang, borok ulo khapar khai mangla, je je tongma dai kari. Khumsa. Borok phainani chengkha, norokno bo kwcharo je phaiya borok daktino phailai baidi. Phailaimani bwkhak phai tongo, norokno bo am bagwi je tabuk bo nogo asugwi tongnai rok, onorok jotono no chwng lamsogo. Dipen Debbarma kaham kwrwng khe panda, yes. Borok phainani chengrwk chengrwk. Borok phainani chengrwk chengrwk. Je phaina muchungnai, je jagani phano wngthung, norok phailaidi. Khapang khulogwi Bubagrani bisingtwi je kwbangma hoda chwng gwdalwi Tipra dophani thansano naimani, a thansani mario norok bo yapri bai yapri manjulai phailainani bagwi norokno bo kha bai khuk bai koijao. Togendro Bubagra de thangnai aro, yes, Bubagra phai tongo. Bubagra phai tongo chini Hoko twisao, o jaga chini borom gwnang Doni Banda, wngkhana Sumboto Doni Bandani bini kheto panthoro. Jotono hambai, chini Bubagra logi rikha, chwng Tipra.